panegírico a Extremadura, de Venceslao Mojedas Ramos. Yo nací en esta tierra de encinares, más extrema que otras y más dura, donde tornan las aves migratorias, las cigüeñas, las tórtolas, las grullas, donde jara, tomillos y romeros, y cantuesos y encinas bien copúas, y retamas y rudos alcornoques, se reparten fraternos las llanuras. Dos provincias hermanas, tan hermosas, tan gemelas conforman su estructura, al costado de España su madrastra, que las trata de forma tan injusta. Dos fluviales arterias caudelosas, la del Tajo y del Guadiana la cruzan, y una líquida red de intermediarios a sus cauces acuáticos tributan. Apresadas en presas sus corrientes, en pantanos, en lagos y lagunas, servirán como hidráulica reserva, para hacer del secano tierras húmedas. Superficies sedientas de barbecho fraternizan con tierras de frescura, donde el surco es la vena irrigadora de esa sangre incolorada tan fecunda. Tremulantes trigales y viñedos, generosos en sangre de sus uvas, y olivares, guisáceos y cerezos, que florecen en copos de blancura. Qué cuadradas planicies de frutales, con las grávidas cargas de su fruta, de zumosos dulzores deleitosos, en la carne jugosa de su pulpa. Qué melosos melones, qué sandías, en rojizos derroches de dulzura, ruborosos tomates y pimientos, y espárragos de fálica tersura. Qué parcelas de fieles girasoles, que soportan del sol la dictadura, y de arectos maizales que frutecen, amarillas mazorcas melenudas. Un profundo horizonte de dehesa a lo lejos se pierde en las alturas de las sierras frogosas y escarpadas, donde el ave rapaz tiene su cuna. Los halcones, las águilas, los buitres, con sus graves granidos se saludan y vigilan con sus ojos avizores a sus presas que pueblan la espesura. Los plomizos conejos saltarines y las tórtolas tristes que se arrullan, y los patos patosos del pantano, y las raudas palomas errambundas. Los veloces venaos fugitivos, jabalí de corvas dentaduras, y las pardas perdices volanderas, y las liebres medrosas y orejudas. Son las dianas vivientes y movibles, siempre en punto de mira de una oscura y primaria pasión, la caza, que condena su vida a la tortura. Laboriosas abejas en enjambre elaboran con néctar la dulzura de la miel ambarina y rubia cera, y del polen las bolas diminutas. Nebulosos rebaños cabizbajos forman nubes en cielo de verdura, y manadas de vacas y de cabras y de cerdos piara vagabunda. Qué copiosos manjares de productos, con sabrosos sabores se conjugan, en jamones, en lomos, en chorizos, con sus formas groseras, rubicundas. Y la líquida leche de su ubre en los sólidos quesos se transmuta, emulando en sus tonos a la nieve y en sus formas redondas a la luna. Qué profundos y puros nuestros cielos, con su azul tan intenso, sin la espuma de las nubes ingrávidas y amorfas, que marcille su límpida hermosura.
y esos días de estío que se estiran, dilatados a gran temperatura, sobre campos de pastos y rastrojos, y cigarras vibrantes de locura. Se detiene la vida en tiempo muerto, cuando el sol suda fuego y nos abruma, al sopor ardoso de la siesta, y se busca el frescor en la penumbra. Son las tardes ardientes y morosas, se retiran con paso de tortuga, con su sol de arreboles purpurinos que terminan fogosos su andadura. Un concierto de ranas y de grillos ameniza las noches con su música, a lo largo del tórrido verano, bajo el foco potente de la luna. Yo nací donde el paso de los siglos ha marcado sus huellas más rotundas, en la ruda dureza de las piedras, convertidas en arte, en floritura. En castillos, palacios, catedrales, acueductos, teatros se conjuntan para darle nobleza a sus ciudades y un gran rango de artística estatura. Badajoz, Trujillo, Cáceres, Mérida, Guadalupe, Plasencia y otras muchas son ciudades que pueblan mis recuerdos y las llevo en el alma todas juntas. Son vestigios gloriosos de las historias, elocuentes testigos que se burlan de las sombras voraces del olvido, porque fueron escritos con mayúsculas, con la sangre por tinta de extremeño. En su fiebre rabiosa de aventura se han escrito las páginas más bellas de heroísmo, de entrega y de bravura. Con los brazos más recios de esta raza se han forjado las gestas más augustas, ensanchando la fama y la frontera más allá de aquel fin, el non plus ultra. Una raza cargada de razones, con su cuerpo de acero y cera pura, en sus tiernas entrañas mancillá con el negro betún de la amargura. Son mi gente sencilla, laboriosa, resignadas, austeras, corajudas, conformistas, honestas de su nía, ca cual por su lado va la suya, por perezas mentales, por olvidos, culturales carencias y penurias, dan la espalda a tareas colectivas y se escundan en cómodas renuncias. Qué orgulloso yo estoy de mis raíces, arraigadas, robustas y profundas, tal las recias raíces de su encina, cuya savia en mis venas me circula. Qué sencilla arrogancia de extremeño, de mi piel por los poros me rezuma, por amor y por bólico a mi tierra, mi epicentro de vida y de ternura. En las noches oscuras de la ausencia, cuando el alma ya sola se desnúa de los vanos trajines cotidianos y me clavan sus garras las angustias, mi recuerdo es la luna luminosa que mis noches tan lúgubres alumbra, y ese sedante anestesia que suaviza mi angustioso dolor y mi vacuna. Yo nací en esta tierra de encinares y me siento orgulloso de mi cuna, y con cuerpo y con alma a su servicio lucharé con la espada que es mi pluma.